Paweł, żony Sylwia, na wszystko. Dawaj Paweł! Dobrze! Dobrze!
Dokryje 99. Za łatwo.
Daj, pres, łamaj niższego. Na nogach Adam, na nogach. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Tak jest. Dawaj go, dawaj go. Tak jest, brawo. Tak jest. Brawo. Dawaj dalej, pres. Do najbliższego. Let's go. Uważaj na ucieczkę. Na nogach.
Od kogo? Zawodnik numer. Musimy być skoncentrowani, fajnie, dał z góry, ale teraz to już była... Hej, Max, obserwuj od kogo idzie pomoc. Łapać to na środku i do niego pomoc. Ja to nie muszę przegadzać. Za dużo mają tych akcji! Ci, co są jako ostatni na górze, odpowiadają za koncert.
punkt do kosza. Szukaj punktu. Tylko potrzebujemy zmiany zawodowej. Musicie obserwować boisko. Obserwujcie boisko. Dawaj, pozwólcie to grać. Paweł Radu. Ruch.
blisko piłę. Mogaj. Ciężko, bo oni są na boku. Ale od razu, jak przebiegniecie, to trzeba dawaj. Od piłki. Nie do piłki. Bez pick and rolla. Zapraszam panowie, powolę ustrojowka. Panowie niebiescy. Brawo, brawo.